8, precedente 45. Sulla linea di partenza. 27 e la 32 precedente. El toco pì belo cosa sarisi? No te ga mai fato? Ma no, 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 5 ani no lo fago, no so parché no lo fago. Là cusì c'è el lagheto, cusì c'è el lagheto. Fai praticamente avanti un chilometro e mezo. È entrata la vettura.